nggak lama nih, tenang ya. Jadi kembang apinya lama, kembang apinya besar. Bunda, Pak hari ini ya, Pak Budi semuanya nih ya, kembang apinya besar. Kalau nggak besar, kalau nggak lama bukan di Ancol. Boleh tepuk tangan dulu dong buat kalian semua. Sudah siap kita hitung bersama-sama? Sudah siap Ancol?